أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀ боху Ӏазза ва Жалла: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Оцу жуьгташа цара элира-кх боху АллахӀа, и насараша, и кхиболу и керста наха, жӀархой, уьш нийса дин тӀехь бац элира боху цара. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Амма вукху керста наха а, жӀархоша а элира, и жуьгти уьш бац нийса дин тӀехь. وهم يتلون الكتاب, АллахӀа боху, цу шиммо и къамел, шинна тобано иштта къамел до цара, шаьш шайна тӀедоссийна долу жайнаш уьш доьшуш боллушехь. АллахӀа цига шайн жайнаш чохь цаьрга дина долу амар хаа ма хаьа, цара ийман дилла аьлла, массо а пайхамаршка ийман дилла боху АллахӀа, цхьа а къаста ца веш. Муса, жуьгташка баийтина болу пайхамаршка вай массо а ийман дилла дезаш ду. ХӀокху жӀар дин лелош болу. Царна ваийтина Ӏийса пайхамарна, массо а пайхамаршна вай, массо а пайхамаршка вай ийман дилла дезаш ду. Иза царна хуушехьа, шайна и жайнаш тӀедоссийна хуушехьа, шайна ваийтина волу пайхамар бен къобал ца веш, кхечарна тӀеваийтинарг къобал ца во цара. И цара къамел дечу хенахьа, وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Иштта къамел дора-кх, иштта элира-кх, цхьа а Ӏилма доцуш болчара, хӀумма ца хууш болу оцу мушрик наха, мушрик нахагахь цхьа а Ӏилма дац, царна цхьа а жайна ца доссийна, Къуръан ца доссийна, цаьрга цхьа а пайхамар вайтан ца хилла, ширк деш болу нах. Цара пайхамар цара къобал ма ца вора. Цара пайхамарш харц беш, ша волу пайхамар къобал ца веш, царна тӀедоссийна жайнаш къобал ма ца до мушрик наха. ТӀаккха АллахӀа церан хьукам цхьатерра дина. И массо а пайхамарш къобал ца бича, и массо а жайнаш цара къобал ца динарг цхьаъ ву, АллахӀа ваийтина муьлхха цхьа пайхамар цо къобал ца вахь, и муьлхха цхьа жайна цо къобал ца дахь, оцун хьукма, оцу мушрикийн хьукма цхьаъ ду. Ахь дин тӀера цхьацца къобал ца дахь, шадерг къобал ца, цхьацца болу пайхамарш, цхьацца болу жайнаш ахь къобал ца дахь, шадерг къобал ца дахь, церан хьукам цхьаъ ду боху, цхьаъ деш ву АллахӀ. Оцу аьлларг, мушрик наха аьлларг ду цара аьлларг боху, жуьгташа аьлларг а, бохург а, оцу жӀархоша бохург а. ТӀаккха цундела боху АллахӀа: «فالله يحكم بينهم يوم القيامة». Оцу массо а тобанаш яц, мушрик нах хуьлийла уьш, жуьгташ хуьлийла уьш, жӀархой хуьлийла, массаьрца АллахӀа царна къематдийнахь царна хьукам, вовшахкъийсаш болчу АллахӀа царна ша хьукам дийр долуш ву боху. Шен нийса хила долу хьукам, нийсо йолу хьукам дийр ду цо массарна. АллахӀа ала ма аьлла шен лайшига: «Ийман диллинарг бен цхьа а декъала хир волуш вац, цхьа а тоьлар волуш вац ийман диллинарг бен. АллахӀа доссийначуьнга, АллахӀа мел доссийна долчуьнга ийман диллинарг бен». ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها». Мила хир ву, кхин доккха зулам деш мила хир ву боху? АллахӀан цӀенош чохь АллахӀ хьахо нахана хьаха ца воьдуш дуьхьал ваьллачул а сов. И маьждигаш дода, и маьждигаш талхадан, гӀарчӀел хьийзаш волчул чӀогӀа, цул воккха доккха зулам деш мила хир ву? Ай, цул воккха цхьа а вац зулам деш боху. АллахӀа Делан динех, Делан маьждигашех, АллахӀан Ӏибадат деш болу наха, АллахӀан Ӏибадат дан боьлхуш болу меттигашех нах юхабеттачул а доккха зулам деш стаг ван а вац хьуна боху АллахӀа. Маьждиг чохь ламаз ца дойтуш, маьждиг чохь Дела ца хьахойтуш, цу чохь Къуръан ца доьшуьйтуш, гӀарчӀел сихвелла и маьждигаш догӀа гӀерташ, уьш талхадан гӀерташ, уьш галдан гӀерташ, цу чохь Ӏибадат наха ца дайта гӀерташ, цул воккха зулам деш волу стаг цхьа а хир вац хьуна боху АллахӀа. «أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين». И болх лелош болу нах, маьждигашех нах юхабетташ болу, даккхий белхаш, даккхий къинош хьаьрчаш болу и наха, царна йиш ма яцара маьждигаш чу баха, кхоьруш бен, дегнаш детталуш бен, баха йиш ма яцара церан, хӀунда цара хьаьрчина долу къинош, и куфралла, нах динах юхабеттар, и даккхий долу къинош шаьш хьаьрчаш болу наха, уьш муха баьхьа, уьш йиш ма яцара маьждиг чу баха, дегнаш кхоьруш бен, АллахӀ шаьш дӀахьакхар, АллахӀ шайна Ӏазап дан кхоьруш хила безаш ма бара и нах боху АллахӀа. ТӀаккха боху АллахӀа: «لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم». И болх лелош болу нах барий, оцу дуьнен чохь сийсазалла хир ю царна, охьатаьӀар хир ду царна бусалбанех карах. Амма эхартахь доккха хир долу, лазаме хир долу Ӏазап хир ду царна, наха Делан маьждигашех юхабетташ хила болу нах. Оцу хьукам кӀел вон милла а валахь а, нахана цӀераш етташ, ламаз суннат цхьа агӀор, цхьамма кхечу агӀор дора, вукхо куьйгаш айбора, вукхо ког когах тохара, пайхамар суннат лелаш болу нахана царна цӀераш етташ, и нахана царна мотт бетташ, и нахана зуламаш деш болу нах оцу юкъара бохуш бу. Хийла кегий наха, цхьацца болу наха, зулам, фитна долу наха хийла маьждигашна юхабиттина меттигаш ю вайн. Хийла цу маьждигаш чуьра хьарча болуш, уьш дӀабуьгуьйтуш, царна цӀераш туьхуш болу нах, оцу аятан хьукам кӀел боху и нах. Царна оцу дуьнен чохь а сийсазалла хир ю царна, эхартахь доккха лазаме хир долу Ӏазап хир ду царна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولله المشرق والمغرب». АллахӀан догӀун мулкал, малхбалехьа, малхбузехьа, цуьйкъахь мел долчун массо а хӀуманна тӀехула АллахӀан мулк догӀун, АллахӀан эла вогӀун АллахӀ, АллахӀан карахь догӀун и шадерг а боху АллахӀ ван. Шен луъург, шен лайшна Ӏибадат, амр, шен лайшна амр деш вогӀун, шен луъург де олуш вогӀун иза. Шен луъучу агӀор уьш къиблат долчун дӀаберза олуш а вогӀун боху дуй. «فأينما تولوا فثم وجه الله». Аша милла агӀор аша юьхь дӀаерзехь, аша ламаз дечу хенахь, цу агӀорахь АллахӀан къиблат догӀун цу агӀорахь. АллахӀна тӀедирзина хир ду шуна, шу мичча агӀор дӀадерзахь шу. Шу Къудсе дӀадерзахь, шу КаӀба йолчу агӀор дӀадерзахь, милла тилдина цхьа новкъахь воьдуш, вогӀуш, къиблате верза моьттуш, хьан мича верза веза ца хууш, хьан дӀавирзинехь а. Массо а хьай, АллахӀ мичча агӀор хьан юьхь дӀаерзехь а, хьо АллахӀна тӀевирзина хир ву хьуна. Тайп-тайпана ма хуьлу хьолаш. Стага къиблат галвале воьрзуш а хуьлу, я и къиблат ца карош новкъахь волуш, некъашхо ша волуш, галвале воьрзуш а хуьлу. Цуьнан цхьа а бехке хӀума дац шуна боху АллахӀ ван. Аша мичча шу дӀадирзина, аша ламаз дахь а, аша АллахӀна тӀедирзина хир ду шуна. Цигахь массо а агӀор АллахӀ волуш ву шу, массо а агӀор а боху АллахӀ. Массо а агӀонаш шайга АллахӀ йогӀун. «فثم وجه الله». О дуьнен тӀехь мел йолу агӀонаш иза, ша АллахӀна йогӀун ша агӀонаш. «إن الله واسع عليم». АллахӀ ву хьуна واسع. АллахӀа шен къинхетам, шен халкъана шен къинхетам шуьйра берг ву хьуна, шорта берг ву хьуна иза. Ӏалим ву хьуна иза, массо а хууш ву хьуна шу нияташка хьаьжжина. Шу Ӏамалшка, шу нияташка АллахӀ дойуш ву хьуна, шу Ӏамалш йойуш ву хьуна. Цул тӀаьхьа боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла: «وقالوا اتخذ الله ولدا». Цара элира, АллахӀа шена кӀант, шен кӀант лаьцна аьлла. А цара, оцу жуьгташа, оцу жӀархоша, жӀар дин лелош болчу керста наха, мушрик наха, цара элира, АллахӀа шена кӀант лаьцна аьлла. سبحانه, боху АллахӀ. Ма цӀена ву-кх хьо, АллахӀ, цуннах. Ма тӀех сий долуш ву-кх хьо, ма сийлахь ву-кх хьо, цуннах, цара хьуна тӀекхуллуш долчунах. АллахӀ шен халкъана хьашт ма вац. Шена кӀант лоцуш верг, кӀант цара, и кӀант оьшуш волчо бен ма ца лоцу шена и кӀант боху маьӀна ду кхузахь. И кӀант халкъана АллахӀ хьашт ма вац цунна, шен цхьа гӀо оьшуш, оцу дуьнен чохь кӀант оьшуш адамна, цу кӀантах шен гӀо хир долуш. АллахӀ цуьнан халкъехь, АллахӀ хьашт ма вац шен халкъех. Цуьнан халкъ ма ду АллахӀ хьашт. АллахӀ хьашт ма вац и кӀант лаца шена. بل له ما في السماوات والأرض. Муххале а боху АллахӀа. АллахӀига, АллахӀе элал ма ду. АллахӀ паччахь ма ву стигланашкахь, лаьттан, массо а хӀума АллахӀе карахь ма ду, цунна Ӏуналла деш АллахӀ ма ву. Шадолу оцу мулк АллахӀе ма ду. بل له ملك السماوات والأرض كل له قانتون. كل له قانتون. Ва шадолу халкъаш, латтахь мел долу халкъаш АллахӀе лайш ма ву. Шадолу халкъ АллахӀе лай ма ву, лайш ма бу. Массо а цӀена ма ву иза. له قانتون, АллахӀан хьастабелла, муьтӀахь хилла, охьатаьӀна ма ву ша верг. АллахӀан муьтӀахь долуш ма ду шадолу халкъ. АллахӀ ма ву церан хьолашка хьош верг, шен луъучу агӀор, церан хьолаш шен луъучу агӀор дӀанисъеш верг АллахӀ ма ву. بديع السماوات والأرض. АллахӀ ма ву стигланаш, лаьтта, цуьнга мел долу хӀума, шадерг АллахӀ ма ву кхоьллинарг. Шена хьалха цхьа а масал доцуш, цхьанна хӀуманех тера дина кхоьллина ма дац АллахӀ ву. Шена стигланаш, лаьттанаш, лаьттан юккъехь дерг а, шадерг а цул хьалха цхьана хилла масалах тера долуш хьадина дац ву иза. ХӀумма доцчу хенахь, хӀумма доцчуьнга АллахӀ хьакхоьллина, АллахӀас хьакхоьллина иза. «وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون». Шена цхьа хӀума дан лиъча, АллахӀа цо олу-кх: «Кун», олий, «хила», олий, «فيكون», и хьахуьлу-кх. АллахӀа луъучу агӀор хьахуьлу-кх иза. АллахӀа луъуш долчунна, АллахӀан амрана, АллахӀан къадарна, цунна дуьхьал вала цхьа а вац, хийца цхьаьнгге хийцалур долуш дац иза. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. Иштта шайгахь Ӏилма доцуш болуш болу, шайн ца хууш болу, и ахӀлул китаб хуьлийла уьш, мушрик нах, жуьгтий, жӀархой, мушрик наха, цара олуш хилла-кх, нийсо долчун дуьхьал бойла а болуш, и тӀелаца ца лууш, шайн амал эцна дуьхьал бойла а болуш, цара олуш: «لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية». АллахӀо тхоьца къамел хӀунда ца до, юкъахь цхьа а пардо а доцуш? АллахӀ тхоьга тхайга вист хӀунда ца хуьлу, пайхамарш ца бохкича? «أو تأتينا آية». Я тхуна цхьа билгало хӀунда ца ло цо тхуна, тхуна ган а гуш, тхо къастийна тхуна билгалъяьккхина цхьа билгало хӀунда ца ло цо? Муса-пайхамар Ӏасаелла, вукхун иштта елла, важа бу. Тхуна хӀунда ца ло баха цара? Цара олуш хилла-кх иза. «كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم». Иштта царна хьалхарчара, царах терра долу, цара олура хьуна баха АллахӀа. Хьалха хилла долу умматаш дац, цара шайн пайхамарш харц бина хилла болу умматаш дуй, шайн бахкийта болу пайхамарш харц бина-кх дӀадахана долу умматаш. Цара олура иштта шайн пайхамаршка, олуш хилла цара: «Тхуна, тхоьца АллахӀа тхоьца тхайца къамел хӀунда ца до? Дела, тхуна тхайна хьуна делла долу аяташ, билгалонаш тхуна хӀунда ца ло?» Церан заманаш тайп-тайпана елахь а, хӀинца олучара а, дӀабахана олучара цхьатера олу, тайп-тайпана заманашкахь уьш бехаш балахь а, тайп-тайпана вовшах уьш тайпанашкахь уьш балахь а, тайп-тайпана махкашкахь уьш бехаш елахь а, цара олуш дерг цхьатера дара. «تشابهت قلوبهم», баха АллахӀа, цхьатера ду цара олуш дерг. ТӀаккха боху АллахӀа: «قد بينا الآيات لقوم يوقنون». Оха билгал ма даьхна аяташ къоман, муьлхачу къоман? «يوقنون». Бакъдерг дуй, цунах, бакъдолчунах, шайн бакъдерг билгалдаьллачунах, цунах чӀогӀа ийман дина бу, цунах чӀогӀа тешаш берш буй, царна оха аяташ билгалдаьхна баха АллахӀа. Церан цхьа а шеконаш ца хуьлу шайн аят нийсо шайн йоьзначул тӀаьхьа. Церан дуьхьал ца болу цхьа а амал оьций. Шайчунна тӀе ца болу, дуьхьал ца болу, иштта болу нах боху АллахӀа. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Жалла баха: «إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا». Баккъалла оха хьо ва ма ваийтина, хӀай Делан элча, бакъдолу дин дахьаш. «أرسلناك بالحق», шеца цхьа а шеко йоцуш долу цӀена дин дахьаш ма ваийтина оха хьо, баха АллахӀа. «بشيرا», кхаъ боккхуш ваийтина хьо ийман диллина болчу нахана ялсаманица, «ونذيرا», кхерам тосуш ваийтина оха хьо оцу керста нахана цӀарца. Уьш керстанал дахьа, Дала боху, пайхамар боху ца дахьаш, жоьжахати хир ю шуна бохуш. «ولا تسأل عن أصحاب الجحيم». Хьуна тӀехь дӀаалар бен дац хьуна. АллахӀа хьоьга хоттур дац хьуна. Ийман ца диллина болчара ийман хӀунда ца диллина теша? Хьох уьш хӀунда ца тешара теша? АллахӀа хоттур дац хьуна. Жоьжахати чу бахана нах хӀунда баханий цу жоьжахати чу аьлла хьоьга хоттур дац хьуна. ДӀакхачийша шен велла боху пайхамаре. Иштта муьлхха стаг нахана хьехам беш валахь, даӀват деш валахь, шайниг нийсо наха тӀе ца эцна, халахета ца деза. И наха АллахӀа хаьа шен хьикматца даӀват къобал хьадийта, тӀе хьалоцур бу. Вай дӀааьлча дуьйла, тӀелацахь лоцур цара, ца лацахь шайн ду цара. «فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر». Шен луъучо ийман дуьллий, шен луъучо керстанал дойла. ТӀаккха окху аяташкахь вайна билгалбохуш болу пайданаш Ӏеламнаха хьахийна болу дуьххьара пайда: «الكفر ملة واحدة». Керстаналла, иза цхьа дин ду шуна баха. وإن اختلفت أجناس أهله وأماكنهم. Церан и керстанан охӀлун, церан тайп-тайпана къомаш хилахь а, тайп-тайпана мехкашкахь уьш бехаш балахь а, керстанаха церан дин цхьа дин ду массеран. فهم يتشابهون في كفرهم وقولهم على الله بغير علم. Церан куфра уьш цхьаьна бохуш бу уьш, АллахӀаца царна керстаналла цара дарций, Ӏилма а доцуш, АллахӀана цара тӀекхуллуш йолу и цӀерашций, цара дуьйцургий, церан цхьатера дохуш бу церан массеран баха. ШолгӀа болу пайда, уггар нахех, уггар доккха къинош хьаьрчаш болу наха, доккха къа шайна тӀелоцуш берш, уьш муьлш бу аьлча, АллахӀан динах, Делан новкъа нах юхабаьхкина болу нах бу уьш. Цхьа дика дерг, цхьа хӀума стаг, цхьа дика дан лиъначу хенахь, цунах юхатухуш верг, уггар даккхий къинош хьаьрчучарах бу уьш. Оцу аятехь ма дийцара. Мила хир ву доккха зулам деш? АллахӀан Ӏибадат наха маьждигаш юхабаьхча верг. АллахӀ хьехор, Дела хьехор маьждигаш чохь цунах нах юхабаьхча, доккха зулам деш мила хир ву аьлла. КхозлагӀа пайда, АллахӀ цӀена ву-кх шена зуда лацар, шен кӀант лацарх. И АллахӀа, цуьнан хьаштех АллахӀа цхьа а хьашт доцу шен халкъех. Шен зуда а хьаялайо, шен кӀант а хьан оьшу цаьрга хьашт волчо. АллахӀа кхоьллина халкъий церан сифатех ду уьш. АллахӀ вац шен халкъах тера, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац хьуна гинчунах. Иза хезаш а ву, гуш а ву. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.